Ile suafa manu malo Yesu Kristo Nazareta. Ya suafa leo mofayun tato feiloi il manuia ile nei fo itu la fiaf. Fatal fatu le paia male malu la slasi o tato tno. Sunga fa fenga mfutua. Fata faita ulanga fia ya mesi fo ile lo o fa na ole tua. Ya mfano mawala va no eta po mai mafa fonga mai fo i tato por kalame. Fa taile Fatoto e fera mutute malo nga lui wala wina fo u fa peno tofi tato ile tua tato te o nai ya le ne fiafi ya le wa ta pena fo ile CKA mai WELLINGTON ya ta mo fa ya to fo ile savali ya wa fa peno wala wina fo i mato ya tato te tau fa ta la ila wal fina ngalo le tua tato wala wina le pe o la Yesu ya to o te fainu u malava mso ya tato ngalwenga faide ya so te tasi tanto te tala I lava le sua foleli ya le ala fuila le tato felo inga le ne fiafi ya ole a tato mafuta e foi ya le fa wa foi tu langa le tato por kala me pe no masani e foi le tai lua va yaso ya le ala wa mase lua to e foi masunga ila ne ya Fuimaono Samuelu ya mase foi le tangata Vaiouga usunga Fono ya wa foi savali le tu le ne fiafi ya temila ne ya le atu ina tu lava no le sunga ya Fuimaono ya enate 𝚟𝚒𝚎𝚅𝚅 a matale tanto mafutanga fo I tato tatanonga ne fiaf ya tato tatalo vi o et ma to faftai o ona ne eva no fa pena mato mawa fai fo na mato fa so e ala le upu tala tato o et mai fa pena alu male mana lo fiong Paia o se lo fa pena mai mo mai o se fo lo fa pena fa longo mai tala tato o et mai fa pena fa min fa manueina o ia ala ile watu lo fiong Paia te ma kam ri fo ia te ma ua ai une me o mole vi inga fa fo ia tu oi vi o et ma amen amen hallelujah amen amen aro vaftai malo ile suga mono mutantaro ne fiaf malo fo so fo ya le tua mo fo ne filo inga amen ya o lo ta ya pe ne fo vai ta ole tulanga ole fatata no ina o fu ole nga pa ya lela o mai ale vai so o de lo vai so tuna ya sa ta tu fa ya fo I le tulanga introduction o tato se ta fa so ya lela ta tonu le ne fe fa le sa tu lo me fo ela fa fonga e sa fa fonga tato kalame le lo vai so ta lo ya lela so ta wa tu tulanga tato sa va le pe ona ya le na fo lo vai so amen o mala ya le tulanga fa ta mo nga tato kalame ya lela ta taulo I meta o fu le ngang pa ya pe on tato tato no ani amen Fuimaono e ona ya pe tato tu fa tau le 𝚘𝚑𝚎 le nai lima ya lona foi upoe lufu loma lusu tolu 𝚘𝚑𝚎 lima ya lusu loma lusu tolu ya lo ya pe ya lo ya tulanga o tato mawe pe ona ya foi le tato proclame fa pena fa tawina o le fu o le nganga o le lofa o le oli o le file mu le ono sai o le mata lofa o le anga le lei o le famaoni o le anga malu ma le nga o ya e le fa atu la fonoina mea fa pena amen ya ia le tonu la wa pe ana fa yatu le uma ona eli mai fo itulanga o le o a tau o le ya yo fu o le nganga pa ia ya te tato ma tulanga o tato valawina awa fo ni ona fianga pe a fai tato te o bona o se fu a tato te tau ave ai le e ana le fu ya le sa tato o mo yeta ma o Cornelio ya le na awa ya ile sa vali ma le ila ono le lo fa le tu ina ia fa ola ina Cornelio ya o le ngalwenga lo fatino ile lofa lo na nga le I tangata mantiva o ana me alofa le na fa mai o lu mo le tu ana me alofa o ana talo ai pangalia sa ele me sa misi ya Cornelio o nala le sa o ye sa vali pe na wina to ya Peteru mo fatatelo matalia ina ilo e Cornelio Yesu Kristo amen ya pe ina o vaenga na le sa tatano to proclame tona pe afa ye te mo ye sina sau stende fa fonga ye lela ole aso so olo temile ya la tatu wo sa olo I tu langa o fua ole lofa pe ona ya ile lofa fa solo tu ai ile ole anga malu o isi me fa pena pe ona I fua I va ya na ta ole ne fia ile wo le sai o ta lofa na le wo le ya va nga umala sunga so ya
au ainga uma le. That's right. Le iva. Yeah. Sa ye la lo mahu Fono fa tau ye. Ai sia lava ai mata ye. E ye ni si upu e tala fe ngai atonu e mafai ona fa ngaina. E ye fo lo mana tu e elena le iva ya me alo fa na. Ai pe wa au mai ya specific mai la ori. Yeah. Ona ole ora ori e toiva. E o fantasia. That's right. Ele mfai na alu lesi a tu lesi. Yeah. Le mfai ona ya lofa ele so mata lofa. Ele lo pe fa fatino. Yeah. Ele mfai fo fa mai te lofa fa pe o la teita. That's right. Ele o yelu wonsa. Ah, so Ele so mau na ba. Ele foi na mão ele pele se lofa. Ele se file mu pele se lofa. Ele se anga mano. Sa o le la pele sa no a tu se eu fantasi o male iva le a tato va ai foia pe ona ta o e stemi pa mai o fuole nga etasia it's a fruit a tato va ai la pe e famtala sistemia etasi le fruit I tell you my flavor I feel like another example I vai 𝚘𝚑𝚘𝚑 o le 𝚘𝚑𝚘𝚑 etasi 𝚘𝚑𝚘𝚑 ai liu ese foi lo vai lo na ila fa pena vola tato va ai fu le nga tasi le fu le wa mai ai so a tele ni of more pena eta more characteristics le ngang Paia if ali mai pe vola na eta o vai foi na fa mai tu so fu le nga ia tu so mai ina ia fa malo sia ai le tangata le tangata o na peranta va ai le taua tele la o fu le nga wa ana le fu le nga ele lo e tangata ona ola ile nga pe o tava ai le fai posu ile yoane ta posu malono pe tato tata no fo ya le fa mai su e mana mira wa awa a ole alu ele saule so soania ale o walu ele saule ole au mai ole saule nga Paia ma au mai fole nga ele ngata na samo mai fole nga mena sa fo mai me rofa pela ese tama ye LUA nei fa pe tanga te tu sa me rofa ma fole nga ele nga tu sa pe na famtala e Fono o me rofa le nga Paia it's just a gift or the gift na mai le to it's freely given na pa pe tato va ai fole nga por the fruit of the spirit it's a produce o se me mana me na fu to tonu o tato o langa o le nga va na le nga Paia o fai ya ti tato ina ia fu mai fu ia ina ia lo tangata le to ina tangata le tato ia tato mana ia lau ona o le la tau slua nga i le upu ai o lo fa ngoina ia tulango fole na pela o le lofa ya no ala le como lofa ata o le mafai ona ai ma fa wa le lofa le ia se tangata fa fonga mai le fia ele malmala mai tulango le lofa ya ai mafai ona ta o tasia mafai fa upu va pea i le vanga mo tala no ia o le lofa fatino ya pe ona e sa noa o mea mafai ona fa ali mai fafo ya e mafaya ona e fa pe ane ia te se wa kumu a ulo fa ia te ya se wa tu mu a ulo fa ia te mana ia tala po na fe moia le tala ale fe apostolo yoni mo yoni to suva la fana ue awane tanto walo lofa tau ole upu mane gutu that's right ole amio mane fa fe mai na ngiria fe ngiria yoni Manai yon gele langa ale se tino mai fafa ele lo fo ila le lo fala e mafaya pe ko kikia pe al ben fa mai ko kikia ko ulu man bonga i lo fa pe to lo fa o tu o lo fa o tele lo fa ai a fa ele mafai fa tino amen ulala ma fo ulala me to le esa ale a fen kan fa yo ngwe yo o le whakanga lo fo me fa upsa ai o le lo fo pe o le lo fo pe o le lo fo pe ngala nga ai le fo ai sa ai si so o VAEGA na e tau fo ila unta to fa te VAEGA fa pe
Amen. Afaya tatou te sila fia ele fai tatou fatin. Ya tatou mo ele mali ema. Nai lo le tatou tau mafai fo le tatou te tala noi mea ele mafai o tatou fatin. Amen. La so mo mau ye le mau le. Aua ne tatou walo lofa tau o le upu Malea. A o le amio ma fa mau. Ya. Kusa aiva tatou va ai kusa o le mana o le tusi pule ia fa pena ola ia fua mai le lofa fua mai me ke kaukala ia a fa pe ke fa aku o ke lofa ia ko ia mongi me ia ia fa ngol fa maua ia mo ia tonga mongi pe fa ia o tulanga tono ngani tonga mongi fa ngol fa maua ia mai foi la ia la ngawa tala no mai fa maua man tola a support no le la o malol me ka fa maua le o me ka wa ngani mo ya la fa pe ngar fa ya tu le lofa ke lo fa to darling ni te lo fa to ai mo ai nga esil bele yo inala ya vela nga ka lo fa pe ai lo fa pe lo ai me ga ta wele fa man tua ata va ai me mo foi tu siga ta la au poto fa me e fa ko nga lo fa a pero ta va ai o la lo fa le tua o la lo fa sili le pero na ta va ai la lo fa pero e sa no la lo fa ngali le lo fa le us ia mal ko nga foi a lo fa o la I Ross e pole aga va ai la ia Manai wa ta va ai o le I Ross e le si I Ross o tongo tu Paia a stoke ia va pe ngal kasi e pe fa no e fa makala ia la lo fa le tua ia male video ola e fa matala tele me tu Paia o ira ta te ai o le lo fa le tua o se taua te le lo fa le ta no la por o le ala fa le tua le fa mai le foi le mo i wana fa le fa mai ia tatu alo fa tia wana mo alo fa mai na mo alo fa mai o ia te tatu tatu ma fa le nga tele na fa le tua o ina le tate va ai im va o soria te le la fa nga o mai fa fela nga fuola o lo fa i le lo fa le na mai tai lo la ia te le lo fa le tua na mai o le tua nga lo fa na le mana o le tua ina ia o la tatu o la lo fa le tua la lo fa le tua ki nga i lo e ki le fia ai ki lo fa ia o la va fa le tonu o Paia ta va ai i le vao o matua ma fa na sol po le ala va le e va la mo come ti vuole se le se ia che fa lo può si va la monna che no fa un ca ia fa ia vai di bene va co va no fa ma tua po le ma fa un co kilo che mi fa le tonu che sa fa le tonu ai ku sa power me le taula ia va va o lo natali o lo fin ele vai se leanga tu so le lofa le na le lofa fa le tua tu so le wato tola le tua tu tono fa matua pe ona o tato a lofa mai o le tua ya tato fa pe fo un tato wa lofa to ya tato fa yo ia le ma ne fa le si mamna o mai na le momoko ni to suto amen fa fa to talang ngana tangata to ma ngelu ai le so lofa ya le la wata o mai le vaenga le fa mai na fa upu mai o sili le yo le lofa mana tu foi le sa ta tu tal no ai lu ngane le mo ko ni to sulu na tal no inisio me lofa o fa malo lo ma yo fa va venga o le tu di moni tele va ya nisi fo o me lofa na tal no mai na ai fa mai mal tala paulo o to yo to now i me lofa sili amen ai oso mai lalo le mta ko suma to na mo mai le lu tala mta po mai o sili le lofa eu sili le a sa tala no paulo i tu langa o keft o me lofa o no ina fo mai o le o fa nga paulo i lan tu singa le o le lofa is one of the keft ku so lo fa nga mai paulo le lofa i le tlan tal no le o le me lofa o le i le kato i tato tal no nga Kalatia or the fruit. It's part of a fruit. Or a moment. Yes. O nala. Le vai vai la le tele le tau o le fanga ina le apostolo.
ole alofa. Fai mai, ia autou o ia autou nau I me alofa sili. That's right. Ai sau fai mai, o sili le alofa. Yeah. Ia, ngā wai ele fai upe whāna iei. E ono sai le alofa. Yes. E anga malu, e le losi le alofa. Yeah. E le whawhewheteina. E le a mio matanga. E le sa ili e ia ana lava mea. Yeah. E le whaitaita ngofie. E le tuina atu inisi le leanga. E le fia le amio leanga. Ai fia le whamaonu. That's right. right. E ufi mea uma. Amen. E talitonu mea uma. E whamoimoi mea uma. E ono sai mea uma. Mata la ia le vaenga mainga ka malo o I vaenga ia. Te so I leo lo te tala mai ia I te malo. Le ke le o le ka ua o le rofa lau sunga. Yeah. Le so taitanga ia. Vieri mana ia le faso a. Sa te le faso ina mai tu sitala le wingo le alofa pe ona ata ma vai foi tu se roma mta pes fulu fa mai ele anga le alofa ile la te tua oi o le nei o le alofa o le ato le o tula usa le wa mai o le ato anga nei o tula fono o le alofa atu fa ta si ma ato anga na o le alofa Malo. Matua le sa tatal no le sa mention lamtan. O tatal no ne fiaf. O vaenga ia ivo the fruit. O fua o le nganga pa. Yeah. Vaenga ia iva. E fe so tai e au ainga fa. That's right. Ele mafai o nanu lesi, ai tu lesi. Tanga ila ko le sa la o tunei. Le fai po fale o le momope ni just futon. E ono sai le alofa. O le ono sai, one part of o le sile part o le. Yeah. O le alofa. E anga malu, o le sile part o le. Boa moment. E le fa fete, na ngaka ngoa ile me fole lo le lo spa. That's right. E le a miu matanga. Yeah. Kusa o ile ta umaya ia te tanto. Ele mafai o na alu le si vaenga jas. Ai tu le si vaenga. Yeah. O fua o le nganga paia. O me wa umono tu wina ile tu e tonu ia te tatou. O e o talia o ia. O e o ta ua tatou. O e fatua tua ile tua. E tatou te soifua. Yeah. That's right. Sa o le leila o. Tatou te soifua ia ma tatou faatino e tofi matiute. Ma tatou pua inatu awa ale mafai ona iloa mai il tangata la tatou o onanga. Mai tatou. E ye tangata lilo le tonu ya te tatou. Ele mafai ona iloa is tangata. Se ivanga na ua whailo atu. That's right. Pe tata no fo ile asi fo lele. Malo si la unga il fatsa. Al va kwa asi mai homeless le wala le ave se tu. Yeah. Tulanga fa pena ye foi tafon matala I tatou. Yeah. Leo lo tatou falong lo pea ya ta wa ya ka ilo lo suma. Po fala la ver kula o humisia ka kulo hate. Sa wa Ilo sa wista. Sa o tala ya se fa o ya fere e fa be ya lo mata avena ta di matala inga yo awesome mai se ya lai kan tama kwa ya tu bene le wa fa tatou tira le fatilo ina ya sa o ilo le mau mo le sa tatou amata. Awone tatou o lo fatolo puma. That's right. Ole abio mal famau. Amen. O le si vaenga o te ta fa solo tu pe vaenga yo le alofa. Ile fa upos fuma tolo tu si lava le acredito. Ole nei o tu mau le fatu tua mal famo moi. Amen. Mal alofa. O name tolo. Ole sili o name o le alofa. That's right. Ma va yo te le ta o le alofa. Amen. Tala noi, tala no lo famo moi. No wingo lu ta nota tolo. That's right. Ele mfaila ka ko wola. Pe ale fatino le ka mfaila. That's right. Pe ale fatino le lofa. Fatu tua. Ele mafaio langa o to lua le o fa moi mal fatu tua. Lesa esa noa o vaenga ia o le relationship tangata nga ile tua le ye vaenga tolu a mata yo le o le
Lela pe na tam feto. O le fatu tua ma fa mo tala no lo to lua le. Va ai lo ile o le fa mo le langi fa mo uma o tanga ta soifu. That's right. Lo le fa va. Ele faina e anu le fa va pe le fatu tua. Amen. Ai le fa un tupu lo fatu tua pe le fatino ina le ro. Le fatino ina. That's right. Lo no ngala ele mo fa na mo e ta o fa mo. Yeah. Pe a fa ile fatino ina ta o le ro. That's right. Esa le leida. Mi ile ria. Mo mai. So o nai vaenga ia pe ia ho ile le o tanga to sto ina fo ile ngal mo ko lagi me se kuri ba ya sina. Ia la ko bola salo musinga. Ngasinga fa su o se un kam mai ni. Ia la ka me sa fa lang. Renga korkoro kwasko ingan fai ko ele lo fai. Ele fatino ina le ngal bengo le. Ia ke ia le ko fai excuse fa mai chole. Chole access ia. Wa ile la lo ka wa ku le ile la lo fa. Ia me mai kala pela ko ke pole a fa ia fa do ya mo se bla perfecta ia. Ka ke ia la ko yo le wa bakala ia usa ia me nga wa ia sa ole ia. Ita te lo te le te ngal bengo le nga pa ia le fai. Ile tangata awa ata va ai le ia so pen ta no foi se sveite mia olo tau olo fai le tau wa olo tau le nga pa ia mal le tu so le tau po ai ata va ai la olo fai nga le nga pa ia olo tau fai nga pa ia fa ola olo lo tangata olo fai nga le filia fai nga le filia ia kam fai nga ia awangi ia ia rofa ia o ia awa kusa e lua kama ngai kulia me ka ku a perta to va vai ta o te le awa o le temi lava tatu te tali Yesu maola o le mene fai ngola rofa fa le tua o a ngaso o mai o a ngaso fa le ainga fa le ngu fa le Kalatia la tau kama nga ka o kama le ai por la martato le tato no fiole la fatino mo milla e ka ko pese voli e lo ai lo nei tau ai lo mo lo nei taleo tu sala fatino le leo na ya ta ngal be ngolo fatino ine lo ine ya ta lo fat that's right ia le la tato tu le si mai ngol tato ole uma le lofa ya le usau le ole ngalu wenga tupu tutom that's right man tu fo ele mfai tu ele fai le va ode va ya tu lai o lai so ese ole fa fo yo yeah that's right ava pe la fiki kan kai fa fo ma fia ya ole fia excited that's right ese mai le meta ole la ole ele ngau ya me ole me ole he ole to la so si fia ile se vai ngau ole ala fa upuina ma se so tanga nga ile i fu ole ngang pa Pepeta offer me the joy of the Lord is my strength. Tu so oli malo si ya. Ma ke au mai le malo si. Ai foi la ese me fa ngo oli pa fia. Oli fia is kama ke mia, is kama ke me ke fia. Fa oli. Ele ngakan be oli ya. Kusa o se me e puna pe to tonu ya o ya. Ele se me ngata ya te ta tola oli. E kusa o le me e puna pe o tātou loto. E tusa se me whawhanga ho dali. Pesi ena chaisa ho dali ke whanoko la o mai koe ku merisi mai ena chaisa. E whatupu ina kawa. Amen. Ia, ori, nai whamene mia vanu whau pesi fulu. Awana i ti ngā fo i o to. Ma kua kai miria lewa umanga lau e he bia kusi o le. Kusi o kula. That's right. Fai ma wakoi whikangi si le wakoi manga kua umakula fongo. Yeah. Mai lo le lapta i ngā yen ane bia. Awane ti ngā fo yo tō. Awa o le fia ia iowa. O lo manusi lea. That's right. Au kou ki ngā. Ai ngau pe o kou fia i lele. That's right. Fia i lele. Langa lepe wa vai atu ne mia. Wa makua i melo kangi umanga kua. Ina manga i lo makua kai misafa ka fea.
e vai ku wa ngalo ya la ko kula fo ku se kula fo ku lo ne mi ko la u ku se kula fo fa bela wo ku of ka ni si la wo mai lo yo mi ale wa se fia ile ya o lo malo sile yo ne di masutas ya le sa ta wo ne ile me ta o le fio o le joy ku sa o le oli na te tau na fa tu mu pe mo fa ya tu nei me ya te uto ina ia tu mawai lo oli ya te uto that's right ya ato fo i lo uto oli yes ya o nisi le yo to po Yesu o le malalo i fio ese ya o fa ya tu nei me ya te uto ina ia tu mawai lo oli ya te uto ya me le fa mafa i oli le tonu ya te tato oli mai ya Yesu that's right na le fa mai Yesu tu mawai lo oli ya te uto e a mai fa oli na tato ia fa ia ato fo i lo o to oli ya au mai la Yesu oli le tono tanto loto tato te oli ai ole melea ma to te le loko dito fasulono fa mai ole melea ma to te le fa vai ai awa e ui lava ina tau wau ina umaro ma to ngate fa that's right vai ai lu refueling kaka so me fatum that's right e ui lava ina tau wau ina umaro ma to ngate fa wa fa fo wina le to tonu that's right I le aso ma le aso yes e sele man na ia ole melea ole ia oli to tonu tangata ona ile that's right langa ole sava linga male au nanga le i le ne vai tau sui fonga oka se o ke fa ko le ko ai mo fa nga sava di o oya ole to ai ole to la le e fu ai le ke le ole le ko loko that's right ole foi la le tonu loto ole nga lilo le ale nga Paia la na te fa fanga ina o tato loto that's right aloso that's right hallelujah langa ye fa fita e fa fita ai kupulo le fio kupul fali la ke va fali ma ia fa ko ngi ka ia ko ko mo fulu ora no o empty le me that's right yeah kusa wala na tupu lo tato taliaina o le ita I te tonu o tato lo to wa empty oli that's right wala isi oli tonu ya te tato ole melea matu te le fa vai ai po wala fa fita uli wa fa inga ta o so ifonga e ui lava ina tawa ina umatu lo matu tanga te fa fo la kala ngo ile tino le ngeki ngo I uvali ole tino I uvali wa fa fo wina le to tonu le aso mo le va kwala e kumelo alo su sao de ala punga no wala esa langa lai e pele o tonu ma fo fa le ole si fai u e so fa so va ngale mo no na so wa ma le fa so me ole si le ma o mai fa tala ina I ngole Filipe fa na ia outou oli I le ali'i aua le aunoa o te toe fai atu ia outou oli amen te loe si o tatou tinā matua fo'i ia lila e o ina e au mai ia le maulu pavo fa so stai va te felo ia I bali balong tu mas tinā fa mai si oli ia le oli ma fa ku le mala tala I tinā fo'i ia lila o fatu kero e alu apen kolo umal marus fa mai se ki nga do le urungi va le urungi mo pen kolo e alu pen kolo ai dei si pen kolo piko sidi nga kawa that's right nga do le le that's right sao e le Roma sufa fe po sufitua me won malo le tuele o me ai o me inu o la mi tonu ma le file mu oli le ngano Paia oli le ngano Paia amen oli la o nga luenga lilo na le ngano Paia o la na te au mia ia le malo si fo e au o mai tangata ile wa fatino ino tatu tofi mo tatu tute o le si opo e fia fa talno ina fo le fia le file mu peace o le file mu amen o e fa tupu le file mu
O le vaenga le ese fo ile na ufalongo ile tautinonga anisi o latou watalia le whaotanga. Whaile o latou talitonu o latou tautinonga ma whapea. Wa ese ala ngona o le file mu o tonu o latou loto. Ina o latou talia ina le whaotanga Yesu. That's right. O le manea i o la whalongo nei mau. O ina fo i wha mausali ina i pea. Ole ngalu ole silia vahenga fo ngaluenga i tonu o le ngā Paia. That's right. La o ngalu i tonu ya te tātou. Nā te au meia le file mu. Amu ia ole sila le whamanianga e tau ona mātai tū fo i tātou. Amu ia e whātupuina le file mu. That's right. A wai ta ua i la tau o tati i o le tua. Amen. Ke roi. Ese au ngona ingo makamaka ile maule e titi ale maule ua ai male ai tilo yai wo ile ua entitled like that to as a son of God, as a child of God. That's right. Wo entitled ka ko sia ole fatu puino file. Amen. O ani fevesi inga. That's right. O ani vaenga i ono tau mawhai e whaoso mai le ita i o tātou maho whau. That's right. To ata. To ata. Kua tala ia Yesu. Man tuale tala wale waru lai mo Yesu li wa. Lai mo Yesu li wa au. Ai saulo le fa veni. Fe ho i solo la so ese mea. Ai ku mai so mai. Peace be still. File mu ya. Ai va ai la ia. The Fuimaono Yesu feel it was authority. Or peace comes with authority. Everything was calm. Tava vaela te le o feel mu. Ele mane me a pisa gese a fa gese bisanga ai na vale fa feel e ke na nganga le ya. Besa ka vale la fa tu mu le nganga ai saupa. E ke vaia ola. E ke vaia ke ia wa maru ngai na lo o to ale le Pea tava vaia sa o yu puvo ngai pelu ka kai angi fa ki kom fa lu ngar sa vili to ko a kulanga ko fa ma fa tu Samuelu si pule o le ono sai e wa ta sa vale tu desile o fo ese le te le fo yo lona lana ngalu fai tonu le I tonu ya te tato That's right. Il fatto to sulono vo po to suluolo ye yu puva pe e sili ona le yo le ua ngese ile ita ua malus ile ua malus e sili fo ile ua pule lona loto ile na te a e ale ai. Amen. Better to be patient than a warrior, and better to have self-control than to capture a city. Nice. Ile ke leo le malo. O lona fale I control le. I control le ya kulkamare. O le sa. Ai langa lava fo le medi le fa ngofie. That's right. That's right. Ya makua I lava le fa tuanga I tonu ya te tatu te tali ai vaina le. That's right. Langa I mafai ona tatu tala noa ai te mi uma on sa ya waka ngoro lo sa I mango ska mo yo. Yeah. Kala mo te ka no le ngoro lo sa ya mango sko mo yo. Mo no tinga. Ai mata le ya I pata to watu langa ya yo pu e mo lo no on sa I fata no ai vaina le. O vaina ese na fenga I mayo. O le vao yo pu mo le mai. O le vao yo pu mo non tolua. That's right. O le vao yo pu mana wo. O le vao yo pu mane tua. Yeah. O vaenga ia sapopo e iai yo pu. Yeah. A o fata o to dia yo pu mai yo tin. O ile sa fatino inai lo no sai. Sa o le ono sa yo pu le vao yo mo non tolua. Wo o to fige si ya la sanga o sa ia fia. Fai ia ko va vinga o mana ku waku le vao yo pu mana wo o le mea la vetes
A le mai ia o makua I lunga la lor ke leo le whaingtau le mai. A le mea sa whai tete ia yope. Aua ne ia awhia ai le vāo I oma le tō. Amen. O ila le tātou te au mai ai fo I le winga o le upu leo le onsai. Se le e le tālo I se sia. Ngā le koa e mawhainga o ngā whatino ina le upu le onsai. Amen. E le tālo I se sia. Langa mwhenka ko kalangoa ma tātou tala iai vai ane le fia whima. Se onsai. Ai o oro ka manga ia kaika. Ia ka whanua kulo. Ia o whaiwhas whenka o le. That's right. Ai fua la le malosi o lo controllinga me ngā le onsa. E fua le malosi o lea. O le joy le koko. That's right. Amen. Amen. Ala sunga, la tau whaso ia rātula. Patience matua I o le titia ki ngā rua. E kera vira whese, ono sa I me tinga. Ia la kau le poa. Nā, kau le, ono sa I me tinga. E tā ua tele ono sa ia pēr tā noa fo si tā noa ngā. Pēr le vai whai tonu o fua le ngā pēr tā vai e. Olo sa olo rei olo sa olo va o malis tangata tu sa ia lava la o mo sa ia peranta va e foi lai tu no ngale tu mo ele tu sa uma tangata ele au fa perna ma tu e foi la o le fa susua ale mea ia lava le mo sa ia lava lo sa ia ia menale mai le nganga pe ia te ono sa ia ono sa ia in awa le ngā le tu e wai o le afo o le whangaina ma le a e le tu sa e mana mena le ono sa o le ono sa le mai le tu ia o le ono sa ia e matua o ha me tinga o ha me se fai mai ia o ha me le nga e ki ono sa ia pe ava ave ne tava va ia Yesua ia talafo Yesua fa mai ia ave se ni me te wa no o ia Yesu fa me let your will be done no o ia Yesu no o ia Yesu wa pe no fa ia o le to pe le bounce no o ia Yesu le lo le tua no o ia fa mai ave se le nei pu ia that's right bola ngona Yesu tina ia uta la ngona Yesu tinga mana ia la au mai le mau le falo tele bana na ai pe ta ia tatu fa moi le me o le vaia tatu te fa tali tali atu ia male ono sa that's right le roma va du sulima amen tu sa o ngale o le fa moi le sa o tilo ia Yesu yeah a fa le kingi ia o le me le saka e le ai la se fa moi o ta ua that's right mo le fo ila se me va ai na yelta sa valina lo no winga ile mfai fo tangata o no ngalava on sa langa la le mfai Yesu non sa yeah ai sa ta mo fai Yesu ina ia tini le fa moi that's right ina ia mafai ona ile tangata o na a fai o mafai Yesu e mafai fo e tau that's right e ila vo Yesu o ia ilo na tua ai o mo ti ngao Yesu o le tinga tino pe o tatou amen na la ngona o tatou tinga na la ngona Yesu lo na tinga ia ai sa le fafiti ai pe tai tatou te fa moi le me o le vaia tatou te fa tali atu ia male o sai amen e ala no fai mai le vaia nga muri tatou te fa tali atu ia male o sai la ngon me le vaia le a mata mai le fa punga e ele tai mi lo ai that's right amen e ele tai mi te va ai tino i fa moi amen o ngala le lenga fa mai fa tali pe male o sai la nga ele tai mi tino amen sa o le leia e foi la le so tanga o vaenga le matulanga o mana o ngai tino pe yo se me o le se moi mitinga sa no nau jai fai ia vai kulo wale yo solo le mesa tau na sa o ya o se le mela o fa o la me lo tu wale la vale sa that's right wale fa tali le tu ana tau mai le tali o le that's right that's sa o dor fa play i sai fast food a o fa tali ia yo fa e toi fa fo ina ro na malo sia la to ti si ia pa o pe yo aeto la to te femo e ia ele vai la to te sa vali
Ai le tinga. Praise the Lord. Amen. Ya, sai. Ya fai tu ne fiafi. Ya fa fonga mtato ma. Tato wa toa pe fai tato no sai fa fitau. Amen. Ele o fai tu fatasi va ngai mulmuli ali la sunga. O le mata lofa, o le anga lei, o le fa maoni, o le anga malu, malele ngao ya. Biedeli. Fai mai le upu le o lo fa upu mai le wali uma le wanga uma ya. Ele fa tu la fono ina me fa pena. Yes. Yeah. Kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things, there is no law. Ele ya titi wa vai ku abe kula fongo ngo o balonga makalo. Pe wo over for do nanga le ya twista ngata. Amen. Le ya tupu pelo tatu wanga le. Le sa fa pu mon matalofa. On matalofa ya pole kindness. Kindness. Ole mata. Mana ia le o si mata lofa. Awa o mata lofa. E sa me fa manga lo. A ele fa manga lo se e ke le mata lofa. Usa ola e ke se ko inga maka ya me. O i mata lofa o i mai ele. Ia loa. So i mga meteria. Me sere mena fa manga. So in mena fa manga lo wa ai lo fa manga. Fa me fa manga lo mo fa anga lo. O eva ai la ia fa to ai vai mena mo o mata lo to fo ia. Amen. Pero ta vai disi tu spaia ni so fa ta fa mai if for me ye o ita mai ate o e fa ale tu le lo fo le mata lo fo tu solo a vede ye se me so Manai le dava vai ya ima amen so le kindness to say Manai wa pe na tau moli tu pe o winga lilo yo lo tonu ya te chacho o me lilo ya le nganga pa ia o fua fo ia le nganga pa ia lai tonu so se tangata fa to tua ile tua o lawa i tonu ya te ia vaenga ia matalofa ia tau pe fai ona fa pu ina the motive. That's right. Le motive la te fai ai se mele le yep, that's right. Mantua e ma fai ona nga le e fai ona e fai ia va ku ia la mele. That's right. I see mai le nudo vo le ka mai why you come kiki le nudo fa kulo mo kiki ya vakuya. That's right. O vai o la abi ale motive la fa ile me ele sa that's right. Ole fo inga le fo ia ele o sa on fa. That's right. O la abi ale me lo ai ye beta o le mata lo fa o le abi malo loto male loto ato ya vatule nudo le ma vai el man kindness o le anga le o le goodness fa maoni faithfulness gentleness le anga malu e lo respeitau de kindness ali fe so fa fe tolu lua ai o to fe anga le ya ia fe motiva le ai lo o to lo fa ia fe fa manga lo ai o to fa pe ona fa manga luino Oto ele tuo Cristo. Amen. Manai yo. Manai yo de puna fe anga le ya. Kindness and that. Oh wow. Be kind to each other. That's right. Right. Kuso ole. Lang fu le ole. E Paia fu le atatache mafo fu mo o chato. That's right. O chato o tangata fatu tu ile. Amen. O le tatou wala ia matafa yoi tau afi. O le tatou wanga le yatu. That's right. O le ase me mawhai tatou maua. Ano no fatu. O ai si tasi o 𝚑𝚑𝚑𝚑𝚑 so soni. Tatou wala no whai. Yes. O wa o vaenga na tau o le ngata ua. Fatino ina le mata alofa o le anga le. Ia o le fo e whai malofa mau. Yes, that's right. O le si fo ila le tama e se le matu ya fo e o lona Fatino ina I fu o le nganga aliso. O whamau. Yeah.
That's right. La ngai mfaina tatu te leo tele ma tatu fai upu ma tatu fai tatu tala no ele fio Paia le tua. Ai le se fa mau ni Faithfulness. That's right. Ele se fa mau tatu le fa mau ni fatino tatu to fi ma tute. Tu so le si le upu e peye popo e foi le ngona ia la ngala te la ngona ia. That's right. Ai po foi la ka mai le so security vai. That's it. Le per foi mai le per salamo na fa per mai e tu po el fa mau ni lo. Amen. E va ai fo ile ami o tonu mai le langi na pa ngol security nga ke va yo lo fa mau o le va ai mai le langi. Amen. Va ai fo ile ami o tonu mai le langi nga pa ngol tanganta le va yo lo fa mau ni e tenga lua o ye nga o le mela tenga lua. That's right. E fai nga o e nga lua nga fa tino na o yo tofi mo tute e le ilo ato fai fa o le ilo ato ele pule fa fai nga lua. Ai o ile vai o e o lo o va ai fo ile ami o tonu mai le langi. That's right. Ani bro. Ora so ele. Manai o fa maoni o le opposite o fa maoni o le fa maoni. Pensa o le faithfulness o le unfaithful. Tava ai o que ele unfaithful que me. O le faithful o que ele o unfaithful. O te au le fa maoni e fa mettere tu sia le fa maoni nei metiti. E to fia la voi o ita te loa mta te wawai ta ua te rene mea o le being faithful. Being faithful in what you have. Being faithful in what you have been given. O le mea wa mea le atu e wha maoni ei. Pero ta no e le sirai te mea o au mai ngā ruenga tātou te ngā lue i tono le kārisia. O ia wha maoni nā mei e pēne e whai mai e ni roa mai anis tangata longa luenga e whai e mani wha maoni e wha manuia mai ane atua o isi pē mana e wa ai mai nei ai whai ni ngā ruenga tele ai pēon tā vai ai e tā ua tele le wha maoni e tupu ai le wha maoni ai le lalulangi e wa ai fo i le ami o tonu mai le langi. Amen. Ia le ia le le ngau ya vai le anga malu ma le ngau ya ia kama fo e ke vai me ya po le ala vale vesi ma le ia e to aisha langa la ye le file mu o la ye le oli tonu lo roto o la na te la ngona le musunga mai Amen. Ale ngana Paia. That's right. La lava papale la lava na ofi ele to fa ma le fa tutan la ma wa ai to vai aisha langa o la o fa tu muina ile ngana Paia amu ia i tatou amu ia o le tamale ainga pe a fai o lava papale ta ua o afa fita o le tupu tono tatou ainga se ta ua to. That's right. Ta ua o e mo filfilia le tua ai tofi ta ua va ia le ainga tofi ta ua fatino tofi tono le ngalbenga le tua o nei afa fita o liuma o le lava papale lava ta fiofi mausali le to vai. That's right. Ina ia fa pena tai lo le me le tono fai. Amen. Le ngao ya. That's right. Ma vai. So le manai le pona le ngao ya tu sa fa peta ni fa mai self control. Ye loa la le pule fa pale ye lo foi control o tangata te me e saweli fili ma fole tamo fai ne ia fa'aleanga o i lo mafofau i lo loto a e loa control o tangata na oso mani fili no lo le lava le o se foi le meu fai le mata foi le o le lava matanga o le controlling o nala lose control le lo mea e mana o le tuena ia e loa control o tangata ia i loa fa'apale ya e loa ngai yoi i ngai yoi mai le ngai le tuete ngai yoi ai o sia mai le stoi awe ke Malo vale o fiki vale yo ni sina vai na tau o soi fonga o lo mo fai una fa dia mai ai le tuai ngata ke usa o lo no foi tonu ya tanto fai mai le apostolo a fai fa alia mai
I tu ai ngata le yo tātou ola whanenga. Nono e le se mea o le amolia e fua tāua. Ia wa o mea ia mbeo na tāua i le vaenga muri o fua le nganga Paia. Whai mai le whatu la whanoina. E ma whaia na enga le le, how many times e kianga le iai? That's totally right. Whaia ona e whamaoni, mea uma e te whaia o le whamaoni, e le whatu la whanoina me te whamaoni e. A mea le whamaoni nei, a le ane whamaoni tai au. Sa o le le ma ia no fai men mera ele fa tu la fono. Ele fa tu la fono. Amo ko kero ki sa ma tai timili. E manga o ni fa ku la fono mea a. Manga i fa ku la fono ngo o le ale ofu le lo. Fa ku fono ngo o la le me fai a. O la ka ma fai ka lu ku fa ia ke mi ka me ka ka lu ke mi a. Ai ata va ai. E le fa me le fa tu la fono ina a. We're not bound by law. Ele se tu la fono lo lewa a mai. Tava e makua fai me lo fa matua lo fa a mo sai matua. Ele fa tu la fono mana mi makua a pe tava vai products mai e tasi la vo for le na. Amen. Praise the Lord. Biele ri. Amen. Rio tato. Tata nongal na mi se ko le mo le tu ngole. Fionga pa ia fo le tu ele savali. Mo mori na mai mo tato. Fio suma Fuimaono. Ia ole atoanga lava nei fo fonga ina ia lava ta pena i tato. O se toi fa manatu fo ia te tato o e fa to tu ile li. Wa ve tato o ona. Ina ia lava taoso tātou I tūlanga o fua le nganga Paia. Amen. Tātou te wholau ai. Tātou te ngārurue ai. Whatino e o tātou tofi matute. E il taime e tai. Le o tala noa mai fua le nganga Paia. Mwhamanatu mai a te tāu. Lava le o sa. E ili taime e le fia ai. Vai po ato toa le oli le nai tonu o tātou lutu. I le hai ia se vaenga o soifuanga a mea o le au noa mani whawhitau. Whawhitai fo I le atua pe ona e sau noa Fuimaono. Whamaritala Iesu au le esi, au le alu. Tono winga I le mwhaun au wina mai sosan. That's right. O le sosan I lea. La umana tuku ia I le atua lona poto ato atoa malona ata mai. That's right. Malona ato atoa I le ngana Paia. Na te whaatino ina I le ngā ruenga tau Afele. Wa ese atu Iesu Keriso. Wa mai le ngana Paia. O whela le wa mai le ngana Paia tu wai. Wa fio te tonu ia te tāua. That's right. Wa ia whapolo kala me ina o tātou soifuanga uona. Taimi e lutia I tātou whainga malanga. Ai po whea le vaenga o le. O fua le ngana Paia tate whaonga ina. That's right. E ia fo I ona amata me atu tūlanga o tātou tanoanga ne fiafi. E le mawhai au nā lu leisi vaenga, e tuku leisi vaenga. That's right. E le mawhai au nā toa leisi vaenga, pe ale ile lofa. Amen. Ne sa e tā ua le mau. Amen. O le lofa e wha toa ai mea uma. Amen. Le lofa e ufi ai mea uma. Mea uma e whapene. Ua mahe an tā pena I le atua vaenga nei. I to tonu ia te tātou. Tātou te wholau ai. Whaatino I tofi matute. Ele I tu au noa ina I tātou. That's right. Ele I whapea o na tu mai o I tātou. Ai a fio ese Iesu. That's right. Whaikaria o kou man mea kou keo ia. Le, na tu mai ia Iesu le nganga Paia. E whaawaula na ngā ruenga wha missionary. Le la o le aise Iesu wa fio le langi. Ia o tu mai le nganga Paia na te whaawawina, na te whaamanatu ia te tātou. Mea na whai mai ia Iesu. Amen. Na te whamanatu ia te tātou, whai mai ia tus Paia. Na te whamanatu ia te tātou, o a mea le e tala noa mai ia le whionga Paia le tua. O a mea le lei, o a mea e whamanatu li tangata le angasala. That's right. Whamanatu li tangata le whamisnonga. That's right. Whaailoa le whamisnonga. Ngā ruenga lilo ia le anganga Paia le nsa wea o mai. Yeah. Amen. Bi ia le tua. Ia le tātou tatanonga nā le sunga. Fuimaono pe isi si vaenga I te whia whaasoa I nefia. Manai ia whamaita tu si a wale toi o lau. A o keriso le wau le tutonu ia te awa. O le tawa fwela nā ngā ruenga o le hanga pai o lo whai tutonu ia te oi.
Peo na ta wes le sionga ya fono. Manai ya wa ni e fa pe e vatu te itasi le tu ya te o fo le nganga ile ai. Na vatu le tu le te o ile lofa na vatu ya mali o file mu o le ono sai. Was the full package. He gave you everything. O me umana vatu le tu ya te o ele fa pe ele fa fa e fa maya. Te le la ono fai le se ono sai ya ni ele ai a wa te me lava ne tali ya Yesu nga vatu le nganga Paia ya te o fuo o le nganga o mea atua foila ele ifa pena vatu le tu na o le alofa ai misisi me na vatu atua toa la vele tu pena tava ai o le malio Yesu na atua toa o le malio male tu Yesu mai na tu e lona atua toa o lona malio. Amen. O le atua tona tu e le tua pelanta va ai pe ona mai Yesu lo na atua to ina yo lai tatu he fa pena fo la na tatu tu ina tu lo tatu atua to e ale le ngaluenga le nga yo mai ma le ngalue mai le nganga Paia i o tatu o langa pe ona fe atu mombo elena o le nganga o le tua le nga yo ya ti tatu o lo tau mai fo ile fili e mana o ya te o ma ai ale manu ava pela manu malo pele nganga le tu ya ti tatu na tatu i lo le ile te me tatu ti tu ma futai mo tatu o li ma tatu faula pe tatu to fa ai fo ngalwenga tino ngalwenga tino fa mai manu malo lava ya ngalwenga le ngafu le nganga ya te o ke wiso e te manu malo ai se mi malava awa pe no foi atu o le toyola o ti lo tangata o ti au ke wiso la le o le tonu ya ta yes manu me le tu ele pa tai e Paia o le tatu ta puna ne fiafi o mai ne i vaenga mo tanto uma eu ya lo ma fola tu fo tana le ai lo mo atu le pito le ma te ia le tala fo le fionga Paia ya te maua o lo fa manatu ya te maua le meta o le fa mau o lo fa manatu ya te maua le meta o le le son sa o lo fa manatu ya te maua le meta o le se anga malu tu tonu ya te maua o le se mata lo fa fa manatu ya te tanto o ngal wenga lilo le nga Paia o lo ia fa manatu mai ne le te ya mai le nei upule nei tai a tonu ye se vaenga wa fa tu ulu wa so fina ngal le va tu tonu ainga le va o tu tonu le ngal wenga le va o tu tonu le ngal wenga le tua o se va fia lava vaenga wa ela ngona sa ele lava papale ai sa le ai se ono sa ia te wa ma o se upu e watu ia te oe ma fia ai se fina ngalo se tangata na o te tau tala mai ai le ngangana mai ele fionga Paia le tua mo tanto le ne fia fia tanto umalava o lo o ya te tanto Paia ona e tala no o lo ele fa pena au mai ai ele tua ni si vaenga o wala va fua ia ma o e fua ia wala va fua ia tolu ma o le ngano Paia le na o mai ma fua ia pe ta o mai maybe more than that not less more than that more atu vaenga o fua le ngano Paia o lo to ele tu tonu ya te taua na o lo ta pena ai ta o ele tu taimi e o so fa ia ta o ele fili malai matiapo ya le asa fa fonga ne fiafi ya ole au tu lava ia male ale au nanga le ne fiafi ya mese ya e o lo tala i per fina ngalo le fa lau tele ino le malo le tu a faye o e fa fonga mai ai le fa ia sa filinga e ve ai oi matangata o le malo le tu that's right e ve ai oi mai o talia Yesu Keriso e ve mali i ma fa ola i lo ola i mate fia le ne fiafi fa ta o le talo le o lau le tau tinonga i luma o le tua. Lau le tau tinonga ia Yesu Keriso o ia na ta pena le whaotanga mo tau. E ofo ina tuai oe e vea mali ima. Ia oe e vea oia e whai mali ima whaola i lo soifo. Ia nei tula ia whai e te mana o e whai le talo. Ia lea o whai e talo ia e tātou whate tai me ele nea fiafi. Ia lau le tau tinonga i luma o le li. Tātou talo. Yesu Keriso le di o le ola. Yes.
Wa o whalongo le nei fiafi. O whaalonga ni fiafi. Wa e tala noa sao mai lava ia ata. Wa e tala noa sao mai lava ia te au. Le nei fiafi lo mātou o tuai. Le nei fiafi lo mātou o tuai. O te talitonu o oe lava na e maliu le sātauro moa o le tangata na sala. O te tonu o e lava na maliu moa o le tangata na sala. O te ofo ina atu lo nei tangata mo e Yesu Keriso. O te ofo ina atu lo nei tangata mo o Yesu. E tatala ina atu ai lo nei loto. Tatala ina atu ai lo nei loto. E te afio ai. E te afio ai. Ma e afio tu mawai. Ma e afio tu mawai. E vea oe ma o lii ma o whao. E vea oe ma o lii ma o whao. Ia so uma se ia o lama i lo toe fio whalo mai. Ia so umalava se ia o lo toe fio whaalua mai. Whawhetai lo talia ina o au e whaima tasi o malo. Whawhetai ana lo talia ina o e whaima se o long malo. Ia lava oe whawa. Ia lava oe whawa. Ono Yesu Keriso o te tano tuai. Ono Yesu Keriso o te talo tuai. Amene. Amen. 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 Ia whawhetai a whai o nai sa e whatetai mai te talo le fiafi. Ia o lau lea tau tinonga. Na o te tala le langi so se mea te fia wala aue. Wa vea i oe ma li i ma whaola. Wa vea i oe whaima se tasi o whanau le atua. Mai o lato uma o ena talia o ia na iau fui na toi le manuia ta wai i lato o whanau le atua. Wai o sao whanga a tato uma lava. Tato te wala aua tuai i le atua. O a mea tato te mana o ai. Au mai le poto, au mai le malosi, a whai te sira fia i le eisi on sai. Au mai le on sai. Au mai le whapalpale, au mai le whautauta i a te tato. E tā pena ma whaatino o tato tofi mo tato tute. Ia tato proklame na le fiafi e mori atu le nganga o le whaftai ma le whamalo. Ia whai fo i o nawa e talia le talo le whaotanga ne fiafi. Ia whawhitai ia le. Ia o le a fo i se lotu o la talatane o lo whapeo na o ina ile fiongo pa ia le tua. Ia halu whalonglongo. So e se hava no vai nia wofo i tau te o. Na wa vea oe ma se tansi e susuru o tuai le la mepa inisi o wo mai tu te masani. Ia matala i peifo na e talia le ne fiafi whaotanga. Whapena fo un talia inisi o la whanonglongo. Ia te oe, ia le whaotanga e winga ia Yesu Keriso. Ia le nei tula, ia malo whawhetai le whafonga mai. Ia le. O le a tātou toi wheroa i fo i lesi lua vai aso. Amen. Lesi lua fo i vai aso. Luma, lua vai aso sa. Ia tātou toi wheroa i fo i lea i le lofa mleanga leo le tua. Ia ayo la tunatu i leo so fo i a Fuimaono. Ia whamai el tātou pukalame talo. Ia tātou whato whaero ni a fiafi. Mātou whaftai o no fionga pai o whapena whaasoi ne nei a fiafi. Tau la te atu e tamā whapena whamanuia le aluatu o lo upu tamā. Whamanuia o lo whapena whaalongolongo. Mne fo e no whapena mai mo mai le nei pokalame. Hei ulava le mea umore vi inga e whaafo ia te oe. Mātou vi ia o Yesu. No God's people say, Amen. Ia, ia whamanuia tele le tua i fofanga le vai aso. Ia tātou toi wheloa i ono le suafo Yesu. Amen. So i fua mai manuia.